ke tau hiwa ai, ko ona noa hiwa I imi, ona noa hiwa, tākati ki ka hiwa. O ku kumie e ki a whanau ma ana, o ku tau ki nā tau ke whaia lakana, pe tu e ne toi a mo I moa, a koloa hana kato a te isi o. O tua mafi mafi, koe mata maita e ngata. Ko si Jehova Elohimi e awhiona, o ku tau ke mawhai, ko whakalangi-langi. He koe o tua mafi mafi koe, tui ngai tui, mo eki o ngai eki. O ku maolea whakataha mo sa me eki si Jehova koe o tua, nā ke a whia talu me mua. Tau taku koe si i tā au. Kai ke manatu si o whanau eki, tau potu koe ta mai, talu e loto ku whai. O ku mau kole whakamole mole atu I he ngahi whai o ngahala, mahu whanga I ho alo ko sisu ka aisi ko ho tau eki ruhui. O ku mau whia he whai, ho whakalangi-langi mo e whakamalo ia a whiona, o ku mau whia ko e aho katoanga whakamea e whanau o no ue, pe o ku lau maarere leipe ho siasi, whanau ho eiki, Mohamata Hule. O ku mau whakamalo atu, ko e tapu aki mo ui, ki he whai whikau pe mo e whamili, pe ki he se tuata mo e ngai whamili o no ue. O ku mau whakawhetai I he ofa, ki he whanau mo e yuto siasi, pe mo e teo e lau e nau ngahi le soni ke talo ho langi-langi. O ku mau kole ke whaitapu kina ho whanau lo tohi whakasapate, ke nau ilo a sisu kalaisi I he nau mo ui. Pe hoko e ngahi le soni mo e wholofola te nau lau, ke tuhuluia ke nau laka. Mo e maama ki ho nau hala. Pe koe nau monu ia ho mau.
o hoahunga o lunga o fōu I he laa o Sihowa mo tau I o ngahi e kinaki ke matatauhi. Tongia ke honaulo tō pēnā monu ia mau pē I a pasia ke Sihowa. O ku mau kole ke hifo lau malia mau oni oni, o tatake mau lotu, mo e hu he ahoni. Pea ke mau ke lesi mo e iwi, me ho folofola mo e katoa na whakamea o ahoni. Whai tapu kina whai whekau mo se toatoa pe mo ngahi mātua, ke nau kei hoko pe, ke whai taki ai whanau I he lea ngawe pe mo e tui o tua. Ko e mau lotu ia mo e mau kole o ku whai ki a whio mai ko ho mau o tua, ko mau nofo atu ki ho kakai. O ku mau kole ne I wafo si suka laisi, ko alo ia ki ho mau whakamuhui, e meni. Koe Lesoni e lau maa taupolo, koe Same, tolu taha vesi taha ki he mima. Eiki kua hufanga ki he awhiona, oa te ke tuhu au, ke he mao o tangata. Kai ho'o totonu ke whaka haofi kita.
whakaongo hifoho fofonga, pawe mai ke hau musikita. Ke hoko ki a te ao ko hoku whale tongia. Koe koto whale tau ke whakahau whikita. He ko hoku mounga mo eku holo ai awhiona. Pe te tauhi mo taki au koe uhi koho huawha. Hui au me he kupena na kuong na atuu fufu kia kita. He kokoe ko hoku haohanga. Oku au tuku hoku lama lie ki ho nima. Kua ke huhu ia o Sihova ai o tua o onu ia. Versi taharima, ko hoku nahi kaini oku marima, hamusi au me nima nahi tia. Hoku kau whakatama. Versi taharima, whakaula mai o hoku mai i hoku mai o eiki. Whakamauia i ho o mesi. Te wao e le sori i ngawe ani, a posi tolo, tohi ngawe wahe, fitu vesi nima ki he ono noa. Aia o kupehe no whakalau. Ka kua whonu ia i he lama lia ma oni oni, pia i he ene sio whakamamau ki he lani na ane i ai sikaina, oe o tua, pia mo sisu o kune tuu mei he to o matau, oe o tua, pia me pehe, o kuau, sioni ki he ngahi ngangi ko matanga ki, pia ko e whanau, tama a tangata, o kune tu mei he to o matau, oe o tua. Pia nā fu kalo, o nā o tapuni, o nā o telinga, pia nā o oho taha ki a te ia, o nā o kapusi ki tua a kolo, a kamata tolo makai, pia ko e kau tuku aki, na ana o laku aku, o nā ngahi kote ki he wae, o a talo, nā i noa ko saula, pia nā o whai a e toloni, o seti veni, o kune tapa ange, o pehe eki sisu, ke mau atu hoku tamalie. Pea ne tui o kalanga pe o wahi eki, oa na lau ai angahala ki kia te kinautoro, pea i he ene lea pehe na ne mohe. Reading from Acts 7, verses 55 through 60. But he, being full of the Holy Spirit, gazed into the heaven and saw the glory of God, and Jesus standing at the right hand of God, and said, Look, I see the heavens opened, and the Son of Man standing at the right hand of God. Then they cried out with a loud voice, stopped to their ears, and ran at him with one accord. And they cast him out of the city and stoned him. And the witnesses laid their clothes at the feet of the young man named Saul. And they stoned Stephen as he was calling on God and saying, Lord Jesus, receive my spirit.
Then he kneeled down and cried out with a loud voice, Lord, do not charge us with this sin. And when he said this, he fell asleep. Take your stand in this way.
wā ki ono. Koe mo whai o hange koe whanata ki whaelei. O mo holi ke hua kau whakaloto o ku tae hui. Koe uhi ke mo tupu ai ke aosia e whakamuhui. Ko pāo mo oni na mo kamata aku sai ai hiki. A ia aho mou nguru ki ai. Ia ki he maka muhui. A ia ko whakatawai i e tangata. Kai he awhio ai atua koe maka taunga whiri. Koe maka mahu ina. Koe mo tuku ke langa ake ki mo tolu whoki. E koe koto maka muhui. Mo whale, whakalau malie, ki mo hoko, koe tuunga taua i kita. Ke atu whelau whakalau malie, a ia oku hoifua ai otua i a sisu kaisi. Koe ui, aku tui e hā, poto fuafua, ko ene oku, koe ai a saione, mo maka tuli ki lahi. Ha maka o whili, ha maka mau ina, o koea o kutui, ko lala ki ai, i kai, whakamahai. Vesi fitu ki e hiwa. Koia o ku mahu inga ia ki atu ki mo tolu o kutui, ka ki atu ki nau tolu o ku tae tui, koe maka na eli aki he kautu funga. Koia ia kua ngahi koe funga ni maka o e tuliki. Pea koe maka tu ki a anga, moe maka whakaita ki ate ki nau tolu o ku tae tui ki e wholofola, pea tu ki a. Aia whoki na e tuutuni a ki nau tolu ki ai. Ka koe kai ko whiri a ki mo tolu, koe kau tau la eiki, whaka eiki, koe kai maa ngoni, koe kai ko whakatau. Koe uhi ke mo whakaha ai unganga lerei o ia, mai me ui mai a ki mo tolu, me he pouhi ki he ene maa lahi. A ki mo tolu ai, koe tā kakai e moa. Ka koeni koe kakai ai atua, koe kakai ngā i kai, whai ha mesi ki ai, ka koeni ko mahu mesi. Amen. Sani te malo, ka mesione, kai tā whāwe si tāni tā whāwe. O ana ke tuku ke puku tuha moloto, tui piki tai ke o tua, tui piki tai whoku ki a te au, i api o ku tamai o ku lahi an ahi na whoanga. Ka nei kai pehe, ko tala ki mo tolu, he koe ku alu, eni o teu hapotu mo mo tolu. Pea neonga teu alu o teu hapotu mo mo tolu, ka au koutoe hau pe, pea teu mahu ki mo tolu ki a te au. Ko uhi koe potu o ko iai o mo wai whoki. Pea koe potu o ko alu ki ai o mo ilo hono hala. Pea lea ki ai a tamasia e ki o kui kai te mau ilo pe ko ho mea ki whe. Pea mau ilo whe ai hala. Pea whola sisu ki ai ko au pe koe hala pe mo mohoni mo hui. O kui kai hau hataha ki e tamai kai
hene fōu ia te ao. Kane mō ausia, ai ilo i hoku o oku e te mō lau iloi mō e kuta mai. Pa mō kamata eni ke ilo e ne awhia pēr kua mō mata ia. E lea sisu ki ate ia ko futu eku mea te kimo tolu. Ko kua te eki ko keke iwa Filipe, ko ia ko ne mata hao, ko ne mata aitama. Ia whewhe, mai ho pehe, tuku ke mausio ki e tamai, i kai oku ke tui, oku i e tamai, pera koe tamai, ki ia te au, koe ngahi leo ko whai, ki ate ki motua, oku i kai, e o ake, mia te au. Ka koe e tamai oku ne whai e ne nahi nawe, he ne noho ia au. Mo toi ki ate au, ka ko wau, oku au i he tamai mo e tamai. I te au, pe ka ikai, pe mo tui, ko uhi, ko ene nahi nawe, ko wawe, oku a kalato, ko ia oku tui piki tai ki ate au. Ko e nahi nawe, ko oku o whaie he toko taha ko ia whoki. Io tene whai ngahi mea o ko hulu atu i he ngahi mea ni. Ko uhi ko eku alu ki he tamai, pe i longa ha mea te mo kole. I hoku ingoa te whaia, ko uhi ke whakalangilangi ai tamai i he alo. Neongo pe koe haa mea te mau kole mea te au i hoku ingoa te whaia. Amen.
tā koe kinaia, pia tuke au ngā te whaoko pina ngalo. E sisu Christ, o ngā weiki. Amen. Amusia Samuela, unu e ki. O ne tali heke lewa, tau mo tamasi, o kua tawanga atu, e ki, whai mai o whekau.
Everybody, kids, come to the front. We're going to sing our last song, please. There's no one like Jesus. Come on, Marco. Sing for the Lord. Mari, this is your day. This is your special day. So be happy, be joyful. I'm sure your parents or your grandparents are proud of all of you. Yeah. We're going to do an intro before we start. Yeah? Don't forget the action part of the song. Oh,
I think may nakuha niya. Should we sing something that I is Kids, you want to sing a song before Mia arrives? Jesus loves me. 1, 2. Jesus loves me. Ah, go. Jesus loves me. Yes, I know. Ihe kamataanga na whakatupu. E he otua a he wani pe moe, mamani pe ue. Kotoa e u moea oku ai. Senesi vahe uluwaki. In the beginning, God created the heaven and earth and everything that was in it. Uluwaki ahe aho nahe whakatupu e otoa aia mama.
tua mahina la mawheto. Aonima na e whakapupu I he otua a e ika mo e whanga manupuna. Aho onona e ngahi I he otua a e whanga manu kehe pe ngahi a e uluaki tangata e tatau o otua. On the sixth day, God created animals lived on land and humans made in the image of God. Aho fitu lava a e ngaue o e otua aho malolo ko e aho tapu. On the seventh day, God finished his work of creation and rested, a special holy day. Pea nae a whio e he otua ki he mea kotoa e naane nauhi pea whakai nae lelei o aupiku. And God said everything that he had made, and behold, it was very good.
Stand up.
whai ves tātou. Ko pōpa whai ai ngahi me kotoa te e kalaisi o te whakamahu i ia. Philippians chapter 4, verse 13. In Christ, I can do all things with Christ who strengthens me. Ulua kisione wahe wha resi fitu moe walu. E kaina o teina, ke tau te opa aki ki ati tau tolu, tau kume he o tua ai opa. Pea koia kotoa pe o opa, ko whanau i ia i he o tua, ke o kume i loi ai o tua. Koia o kuikai opa, o kuikai i loi e ia ai o tua. Te koe o tua, koe opa. Amen. We're going to sing a song pertaining to that verse. 1 John chapter 4, verse 7 and 8. Beloved, let us love one another. This is what I taught our Sunday school 20-something years ago. If you barely still remember. At Arlita, what I do is take a verse from the Bible and I turn it into a song. So this is one of our songs. Beloved, let us love one another. Ofena, kita feel fine. Beloved, let us love one another. For God is so love, and those that love Him is born of God, and know God. He that loveth not, know not God, for God is love. God is love. Beloved, let us love one another. 1 John 4, 7 and 8. 1 John 4, 7 and 8. Ofena, que no fe ofo ofani. Eko ofa, oku ae okua, ae okua. He ofeina koe, kapau teke ofa. Ofeina, que move ofo ofani. Ulazione, mahefa, besfidu, moevalo. Again, repeat after me. Ulazione, mahefa, besfidu, moevalo. Let's do that again in tongue. Sing. Ahawato, ofeina. Que move ofo ofani. Eko ofa, oku ae okua, ae okua. He ofeina koe, kapau teke ofa. Ofeina, que move ofo ofani. Ulazione, repeat after me. Ulazione, mahefa, besfitu moevalo. Eterno. Maua ke whiwhanga e nai whakatapa kotoa pē, ka ma whakahoko atu e whakamenu mangi whāriu. He taoni, o e whakamalo, atu ke pule lau tohi, panaka moe aho.
manahi mātua, o ku honga ki a te ki mautolu a hongo ofa ke hoko ai wholawhola ko ia ai whakamama ki e tau mononga. Ko ia te maulawa te sameta ka i wawesi iwa ke tau. Ko lahi whao, hoku whakamauloa, ka whawhea keki au e Sihova o tau mo ho wholofola. Ke tali mua e Sihova e nahi mea ofa o ku mutue pea ako ki a te au o kunistu tone. Ko ho ngahi whakamaoni o to whia aki o tangata e koe whia anga o hoku loto aki nau tolu. Ko o whei hoku loto ke whae ho ngāhi whikau. O tai ngata ia o au ki he ikunga. Moe mama ki hoku hawa. Kuau whakapuakawa. E kuau ke tahi ai kunisi tutone ma neoni ma. Your word is a lamp for my feet, a light on my path. I have taken an oath that I will follow your righteousness law. I have suffered much, preserve my life, Lord, according to your word, accept, Lord, the sacrifice of my mouth, and teach me your law. Same tata, iwa vesi ta noa iwa, i ta no. O i hoku niha mau pe, ka e kumui, ka koha noa, hoku i kai, e u whakanganoi. Ko tuku a tauele ki a te au, e aha kogi, ka kohoho, o e ngaki, o i kai, te u mea. Lord, I constantly take my life in my hands. I will not forget your law. The wicked have set a snare for me. I have not strayed from your precepts. Oh, yeah.
Malo, wala maya ko na sorry for the now. Kasi kung kaya mali ko di fire di tayo sa kalamin video o okay. Wala pinang like set wala, pinang kita kausap. God is good all the time. Thank you, Sunday School. Hina, madahina hufangan si Hoy for your leadership and prepare all the lessons, the songs, and memory verse and leading our service today. Thank you all children, young people, and all our youth for our wonderful Fakame today. So now we conclude our Fakame with our Holy Communion. Jesus last night in the upper room before his crucifixion, he invited his disciples and said, may I request you that you always share the body of Christ and the cup with each other as often as we could. On this first Sunday of the month, it is our tradition as United Methodist Church that we are to come together and receive the bread, symbolize the body of Christ, and also share the cup, symbolize the blood of Jesus that was shared on the cross for all of us. Ngayon ko yan ko pagkaamu, itawagaw kata, itutong mao sa karamemiti, ifamanatu at pekia mo ito ko tao eki, o yan ko ko yawa. Aene afio, na nito o hama, niko mga matii, kaya ni whakawhetai na ni papa yung at kaya ni kawa ko mo ni mea o pehe. Kohong isilo eni o whaki kia te ko. Goya, ni mau ia, ni whai pehe, mau whakamanan. Hirian, na nito o aiku, maya ni whakawheta, na ni at kaya ni kawa ko ni mea. Kohong kutoto eni, Watoto e whakama fo o kulilingi maau te moe tohala. Koia te nei tu me ai, ke lama ia whakamore ana hala mo whai pehe mahau whakamanan. Amen. Koia tu whahawhi atu moto ke mo glava mai pe, e he pe mamatanga se tuata o atu ai ma, e pehe ki hei pu, e tau mahua sa karape ti, e ke toku whoki atu. And now I invite you to please come. You will come to the central aisle and you will return after receiving the bread. Let's start with the first line. Direct that they want to come. Oh
lima taha noa. Sisu ke maku makau e kunahi mea kotoa. Sisu ke maku makau e kunahi mea kotoa. Tale niti, nahi, ta, whanau, pale, oe polo.
please be seated. First and foremost, I want to thank our Heavenly Father for His unconditional love for you and I. Today is a special day. Today is your day, Children's Sunday. They call it, I think in the Samoan culture, White Sunday. In the Tongan, it's Whakame. So you children, I want to thank you, each and every one of you, for your dedication in learning your verses. It's not easy, because it takes me back to when I was in Tonga. I was born in Tonga. I always look forward to Whakame because I get new clothes. But in exchange, I have to learn my lesson, my scripture. So watching you guys today, thank you, kids. Always remember, put God first in everything that you do, your education, and respect your parents. Koe whamalo akpe, ai tua whawhetai whamalo ki o tua mawhi. I he ene whakataha e mai ki tau tō, I he whare, o mea te o tua I o tau tōtonga. Pea o ku, o ane le whakataku ki he whaiwhekau, ka resita tu fua. Pehe ki e se tuata, o whaamiri, o se tuata, a whine mo tangatu, o tamai mo tamae. Kai mai ki whaina maari, koe te te ao, ke utuka te whakamalo, ki moto mātua. Tau I whanau, mo ia koe I e son e whanau, moto, e ngahi tenga, I e whanau, ki nga manatu maupe, koe o tu ate. Koe ke aha kulea e wherunga, ke whakaka ki moto, a koe hange koe lau, koe rea pēr tō ngā koe whakamalo pe koe ofana ia koe ki moto. Koe osi e ri o tau whatahat ki wharekai, ai koe nei Northridge, o spuka e tau loki ai, e tau ope o kai maa mea tokoni, lunch, dinner, mo e tau whanau. O whalahi atu maa. Tau koe pasipasi mai ki e whanau. Koe e kāru whataha tu pēpea mo e se tuataka wasi a sifa palo lahi atu ki kure randoi. Matahi na si hoi, o ia koe te teu, ai whanau, ki whakakato, ai whakame o e aho ki. Whamaro lahi atu me lahi taha o ako me si taha. I o moulau o mo le soni, whakafo o whakafo te teu, whamaro atu pātua. Tau manga I kui, I e te teu I tau whanau, e a koutoi pe, o whiawhia I tau whanau, I e nau whakame e aho ki. Ko ia, ai whakamaro lahi atu, te pehe ko, I e kure lau tohi, e a moto na pātua. Koe ospe koe ni tau whanonga atu ke wharekai, o ke koe whahau atu e ina, ka te whahau atu pe koe next Sunday, koe Mother's Day. Ko ia whanau, osire mahomo aho, you guys are done today. You guys have to prepare for Mother's Day. We celebrate Mother's Day. Koe tau sapate whae, ai atu ko kalama ki ai, na e ui e kakai pepine ki umalanga, I e sapate ngahi whae. Ia maho ko mea I pe, ai kau pālangi, ai nau whakaam ke tau whakataha pe tau sapate whae. Koe te tau kama ta whakataha pe, te tau lot whakataha pe me kau pālangi, I e taimi hongo fulu, o kau whakataha pe, pea koe malanga o sapate whae. E tau whakakato atu e Palestini, ai ngahi mea te mo whakahoko I e tau malanga, ka koe whaunga tatau pe, koe kepe te tau o malanga whakataha taimi hongo fulu, pea moe, So next week, Sunday, we're going to have our Mother's Day at 10 o'clock with our English congregation, and we celebrate our mothers. So you can bring a kahoa, a lei, or a gift, and we have a chance to have you come and present it to your mother.
If you have a few words to share with your mother on next Sunday, you're more than welcome to come. Mahalo ko tau mea peria whakahatu. And then the third Sunday, we're going to celebrate Father's Day. Pia te tau maranga whakatonga pe i tai tahawa i sāpat te ngā tamai. Ngā whaepe tau kau whataha i sāpat te ngā tai tofu. Ako mea peria ko manatu ki ai. Good to have Leo and her new baby with us today. Congratulations. Te a kuai whiwhi e tau kau whataha. Pamea koe tokange ki hataha. Malo, all the Sunday school kids, please come up here.